¿Qué pasa, chavales? En el vídeo de hoy os voy a traer un vídeo de BlackScreens. Para el que no sepa lo que son las BlackScreens, son sitios específicos en el mapa en el que tu personaje se queda bugueado y al quedarse bugueado te manda automáticamente al barco, porque el juego detecta que no puedes salir de ese sitio por tu propio pie y entonces lo que hace es que te devuelve al barco rápidamente para que puedas salir de ahí. Algunos os preguntaréis para qué sirven las BlackScreens. Las BlackScreens básicamente son para ir rápidamente a tu barco si no tienes el barco cerca o no tienes una sirena muy cerca, lo que hace que acorte mucho el tiempo. Por ejemplo, si mi barco está muy lejos, no me apetece pillar una sirena, la tengo lejos, o no me apetece morir, voy a un punto específico, que es la Black Screen, y me voy directamente a mi barco sin necesidad de pillar una sirena o morir. El término de Black Screen se le pone así básicamente porque cuando tú te metes en ese punto específico se te pone la pantalla en negro y reapareces en tu barco. Así que nada, chavales, aquí os dejo todos los puntos que yo he encontrado y que he visto por algún sitio y espero que os sirva. Igualmente os digo que en cada outpost, en todos los outposts, siempre hay un sitio específico, que es aquí justamente aquí atrás, que es en los barriles de Monkey Island. Esto siempre está en todos los puestos de avanzada. Entonces cogemos, nos metemos aquí, saltamos y nos manda automáticamente al barco. A mí no me ha mandado al barco porque no he subido el ancla, entonces no me manda al barco, me manda aquí. Pero en el momento que suba el ancla ya siempre me manda al barco.